Hi guys, good morning. Adi ako yana ha kusina namon, nagluluto ako han akon pamahawon. Adi, oh. Luto ko. An balak ko sura is only bulad, kay marasa an bulad ha aga. Tapos, adi an akon mga balunan na gindadara ko nganhi. Waray man ako nakauli ngadto ha umas kay makapoy ako lawas. Nahubya ako. Amo ini ako sahay ko nagluto ako. Usa ini akon mama pagdara nila pagkaon ngadto. Diri ka na magtutuon ngadto. So, kami wala na akon tinuonan. Ini, wala na akon placemat, gubaon na. Agwanta kay pobre. So, placemat pa ini hadto nga panahon, an bag-o namon, diri ko gagamiton kay. Siyempre, an tradisyon han Pinoy, kun may bisita la gamiton. Adi. Tapos, ini usahay, inumon ini hin bag-ong panganak, pero siring ni mama, ayaw sige inom hin medisina. Kun malain imong pamati, labi na kun may-ada ka binulan, ini maupay kun ini imnon, diri magmedisina. Kay medisina daw, diri gud maupay, pirmi gud imnon. Masakit-sakit ha ulo, sakit-sakit ha kalawasan, uminom ako ini kakulop. Himughat man kuno ini. Himughat, oo, himughat ini han bag-ong panganak. Pwede daw kun ini ha may binulan ka na kuan. Inom ko ini kay may binulan man ako. Tapos, adi hiya. Tawo, nagagamit nga plato ini. Pero may-ada gad kami mahusay nga plato. Ini la akon paborito kay, siyempre, pinanganak hin pobre. Tapos, I only use the plastic baso. Siyempre, nasanay kay pobre man. Ini, amo la ini akon gagamit. Supposed to be, may-ada gad kami. May-ada gad kami, oh, may-ada gad kami mga gamit, pero nga diri la ako nagamit. Ito. Per portion pala an nalimpyohan ko kay, abi, kadadamo nga di pa ubos, makuri, makapoy. An sugo, ano. Tubig ko, naabot an hin tag-tulo ka bulan. An, ako man la nainom. Inom tubig ko dinhi. Tapos, siyempre, an amon gas range, lagas-lagas na, ano ni akon itutuon. Ay, ano, mapalit gad ako hiton. Kadaan naman ini, hadto pa man ini namon gamit. Siyempre, waray paralit, kay antos lang karaha. Pero may-ada gad baya ito, frying pan. Diri la ako nakapalit kay, siyempre, pobre la, waray paralit. Supposed to be, kaya gad unta kay may-ada man ako usahay income mapasakay. Thank you, guys.